ma omar yong lalive aro, them mon a italila. Mako osungpot a Paul tomongi tokokoe ariko obod amanga midenga. A toko ako Yona Julius imeni. Na Julius ini mukalingange punongare ormule paomole na isupo tomonge punonga avlung. Ako ini a nepesa sisar ile. Madem ro a imot nge ako ini rem a Adramitium angare ole. Ako imonsimo isonga rumrem ako aipea Asia. Mako dem mon ola na Aristarchus. Ako ini Macedonia nga ako aipea Thessalonica. Yes tomongi dem. Nange erangunga dem utunoa Sidon. Na Julius yomabodung sivingange Apol mo Yesla mo idopol ikiteinre mo uwopoalinge ur areko yuroringi. Lama dem mon ulla abito due idu ma yupengal dem. Mako dem mon seram doa Cyprusla. Ma dem mon kuraul debako aipea Silisia na Pampilia. Mako dem belpola rim a Maira ako aipea Lisia. Mangiwo paken punong amukalinga I depol imot ako ini Alexandria angare ole ako isong teleka italila. Mako ipadoteta ol demni ma dem do inga mormor ngenang pelie ma ikli printet nge dem. Mako dem belpola ol mormor todoa nidus ma dem paburburol aro dem do selele la aveli. Eneke due aulonga yelwiral dem. Mako dem lomolo amdo a Krit todo nge pen ongepo ako a Salmon. Ma dem mon rumrumol de wopetila. Abito dem mon senu aveli. Mako dem belpola ol mormor a wop ako wapetive inia songlel. Sivenga ako itodo arema lasea. Na nang pula ibusinge lemem morning. Mako deb le pop pumpumong itod lale na isivengange morningol avele. Na nang ake judare o semnge keneibus lale. Mako Paul isung riong engenga aoringe. Ma iriave titeikre dodopol ako nge ler morning nge wop aken aro isivenga avele. Aro kiringai nga ulonga aro ibelpol a imutinge tomonge ur elonga. Naro ur ariken oenga aveli. Tomomun nge it tokokoere ler mimiong aro ikerengamun. Avito punonga mukalinga ile mionge a Paul ile riong aveli. Na inongalinga ako ini imot padonga. Na imot tokoninga ole riong. Na otunuonga aken ini pen sivenga aveli ako aro imot aro yotunongi. Nge de uvupo. Taro ako toko pulua ako ru. A imot lemi orive aro te losput nge penaken mo te mona Phoenix tobaive te paburbur. Mo te bod nge penaken nge de bubupo. Ine songlel aken ibod a mdoa Krit na a esonga oraini idekilil telek a nangle esongangi. Vestetin pongai rive de bubua ulonga ma dev lepo pumpumong ibelpol tunur. Ma due ake ibelpol. Ma yaulonga mos aveli. Ma kotoko koere orivenga ako aro unak inga ole morning. Ma ko umonteta imot krimtuntun nga. Ma umon todo a dev wapeti ako rua Krit. Na palolo aveli. Na ko debubua aulonga ibelpol. Ako uapeti ve ini vitpo adue. Ma debubu aken idu telek amdo a Kritla. Ma debubu ival imot ongepo. Na olemi ve aro upado inga imot nge wop ako due yes nge me. Aveto upaburbura aveli. Ma omodong leluoli. Mako due idu tetol imot la. Ma demon telek a imot ako John a Kauda. Aipe ako due aulonga nge aveli. Na nge wopaken lomem burtun wok paisanga. Makola wete aolia imotingi. Mako oel we ma
wis kalutun bibim imot ngi. Mo aro ipaingeng imot. Ma ongif ve aro mon vengveng a mamadang po akoru a Afrika. Mako upai susel. Mako mon gogong olingala. Ma debubu na dev le po pompomong o sivilval imot. Makongi erangonga. Imot de alngare o patea olnge ur elunga asesput nga a imot powi. Nange eranga mun imot de alngare o sivenga o asesput ole o mainga a ur elunga. Mangi nang pulua ko dem dupol ol nang ome sive mitre aveleul. Ma debubu aulonga idu dua ol dem o pisleunga. Mako dem alabusnga le mime mako ve ipaburburol aro dem mimiol aveli. Nangi nang pulua toko koere o anol aveli. Mako Paul imitahol audeki ma iriaurve. Titeikri, tobaebe domu nungal inga keik. Mote mudung toba te losput akrit ipaburbur aro te sangpulo kirenga inga ke aveli. Aveto, ponangake, donungengeng domu be aro. Domo mitengeng eneke lemikako omwe ipaburbur aro ikirenga aveli na imotinga aro ikirenga lemik mireveneake eneke do ini a god ile toko na do ini ile toko umonga na nge pemlitnga ile ensel ivel Paul adongi ma iriave Paul modong toba ongei aro ong mitnge rionga nepesa sisari deki na god yoma omaing sibenga awongi ma irive toko koe areko obod tomongi wong a imotngi aro orina veli. Mako aro domu o mit engeng eneke leklemiong yengeng ve aro god yoma ura labusnga ranga ve ako iri adongi lali. Aveto, due aro idutet it kenate o alo amdo engi. Nanginang mule paomole podoi or penelnga debubu aulonga ako idutet dem adev ako wapet i ve inia Mediterranean ma ni pemlik lopat imot de alngare o rob i ako todo la rupun. Lamako o ulrumu we mo ako o depolrum dev ile lukulukuong. Ma ile lukulukuong ipaburburgi danga ormule paini. Lamako demonomun todo la. Mako o ulrumumun wema ile lukulukuong ipaburburi danga urmule paomoli podo yorlim ma ongeip ke aro venemo imot aro idoselelea andral pupo ngela mako o ulu imot krimtuntunga urpinel a rumongalin na unongve aro iwal pau biribiri ma ine imot dialngare ortet so ako aro ulupota imotingi. Mako opamon lolu wokla mako ole apaltet ve aro o ulu ol imot krim tuntunga pelie a imot ongepo. Mako Paul iria punongare ole mukalinga tomonge punongare ma iriave arobe imot dialngare oboda imot nge avele ipaburbur aro domu mimi avele. Mako ine punongare osorotet pot we ako ikrimalwok. Mako imatuola todol erangunga me. Paul isungol riong auringi. Ako be aro wanol aning pelie. Mako iriaul urbe saluk domuma omen pulpol olngi. Nang urmule paomole podoyor penel olake. Nangin nang alabus ngaken. Domu wan ubet aning tiavili. Makerangabe dori engenga domungi. Mo domu ela aning pelie mo wani. Mo ako aro ipaengeng domu. Na omu ya vile aro iel kiringain. Ma iriaur vene ake. Lamako yela bret omole ako rua odeki ma inong na irisi bingai nga godingi. Mako irekuol bret na ipateaul aning. Mako iopo ingosenuol ma ora labusnga owel ol aning. Mako uanul. Dem alabusnga ko dem bodingi imotaken. Emem titaling ivelpol ma ipaburburingi or 276. Ma ora labusnga ko uan ma usapupul lamako uasisput.
olbit mon nga alabus nga adeb sadala mo aro imoti bdoput. Vers 39 iponga iribe ine imot imedip depu manang yapsua mesi ma ine imot del ngare odepol deb wopeti abeto olemi mireng ya avele abeto odepol tital deb asonglela ko wunwun pongi ma olemi akobe toba ebe ipaburbur aro umonongila mo otunongi mako osorotet pot imot krim tuntun ngari mo ungowul adeb lemila ma okekirispotwe ariko okintuno saudonga uraini ako opado beng imotingi lamako opaisa inesel roro mo due yel imoi duo imot a wunwun pola abeto ine imot idoangi wunwun po ako iboda deb sada ma imot ongepo i upengalongi ma ipaburur aro idool aveli ma deb ibelu bela imot kimia nga makola pateangi medepong ma ine punongare olemi akobe aro osorin tokokoere ako nomenga ako oboda manga midenga eneke arobene mo okeo awopola mo ini ole luong selela abeto ine punonga amukalinga ilemi akobe umodong toba osorina Paul mako iria punongarebe umodong toba wamabodungaken mako iria tokokoe ariko olemi mirenge keongwe aro woplopotel a imutingi mo okeola mo upelu a wunwunpo lamako tokokoe ariko olemi mirenge keong avele aro okrim won epipeire tomongi imot pupnga epipeire naro umon tomongi la mo otunu ma oma bene naken mako dem otuno a wopo ma dem alabusnga dem mimi ma dem otuno lale ma dem bod sibenga awunwunpo mako dem ninaolngi mdo aken yon mako riaol dembe yona Malta ma tokokoe arko oboda mdo aken wamabudung sibenga nge dem na vitmul ma pen elonga imerir mako papola won sisenga ma unung paudem ma Paul pain tomal wonre ma ipaina ya won sisengangi na puru ako iwo ines toko ma irin kene iboda won arken lemi ma irobon sisenga velnga mako ireput ma yateta Paul imeni ma imonololngi ma toko naseng arkoru ngere maken odepol ako puru aken yateta Paul imeni ma imonlol ma oribe depol inuanga ako toko ake ini toko ako isorin toko koere eneke irina avele adebsda abeto lergoda ko yolal toko koere olebodun kerenga ilemi be aro imimi aveli abeto Paul ititpot puru aken ma imata won sesengangi na ure avele ipakerenga a Paul ilemimiong mako toko na seng odopol rum ola kobe aro Paul ini peti iwimpot ebe aro imatumo irintetpot abeto odeal rang ma ure avele ivel Paul mako weksing olemina orive akeva ini agode na ulue peyaken runge remaken ini mukalingange mdoaken Yona Publius ile ma inung paudem ai level lama dembo tomonge i na ideal senudem na ipaburburingen nang orme na Publius itema inimudang na inipeti ivel na ipipi ma Paul yesaingi lama idepoli ma inong na ironga imenia ingi ma ipamimiai ma yoma benenaken ma nimudanginga ariken ruo bodnge mdoaken ma owesmu na Paulngi ma ipamimior mako osibenga werer ma oma bodung sibenga nge dem ma todol ako aro dem monpotol ma osungu urariko dem ororngi ma upaina ia imutngi